Matthai lian 20, hehpihna i vekpi in ah sim ciatciat nuam hang maw? A neu 27 le 28, sim ni leh note lakah, note lakah a lianpen ahi dingte note sila hi ding hi. Mihing Tapa zong nasem nei dingin hong pai hi lo hi-in, midangte ading na semin mi tampi tat nading a si dingin a hong pai ahi mah bangin note zong a tua ci ding na hi uh hi, a ci hi. Tuni lungngaih khop dingin ah leadership, makaihna, makaihna ci ning. Tulaitakin ah ei teng sungah makai tengin a khut hong lam un hong ci leng, siapan kua gen nuam hi ding hiam? Upate ci nuam maw? Mente ci nuam maw? Ahih kei leh siate ci nuam maw? Ahih kei leh numei makaite, khangno makaite, aw E&M te, building te, sports te, aw creative ministry te maw? Ci-in ah Sunday school siamahte maw, i lungsim ah pai daudau kha ding hi. Ahi hangin ah makai i cih pen mi khempeuh makai hi. Hehpihna tawh hong zui uh. Everyone is a leader. Everyone is a leader. Mi khempeuh makai hi kim ciat hi. Makai kihim ciat hi, kihi kim ciat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i lungngaih khop dingin ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah Jesu in ah a paktat phadiak nungzui 12te sung panin ah thum om ahi ve. Kuate ngei a? John tawh, James tawh, Peter tawh hi. Hih mun san lian ah en lehang Jesu in ah bang na gen hiam cih, note lakah a lianpen ahi dingte note sila hi ding hi, ci. Mi khempeuh pen a lian ki-ut hi. Kiminthang nuam hi, kihau nuam hi, kipil nuam hi. Kigensiat sang kipahtawi, kiphat leng ki-ut in ah, hong kizahtak leh ki-ut in ah, a ut lo kawm om lo hi hang. A lianpen ut hi hang. Hi thei leh US kumpi ding a ut vive hi ding hi hang. Tua mah bangin ah Lai Siangtho cih man, note lakah a lianpen ahi dingte note sila hi ding hi, ci mawk hi. Tua ahih manin ah tuni letna, pahtawina, hatna, minthanna cihte khawng, gualzawhna, daupaina cihte pawl pen i ut leh a masa in ah sila hih masak kul hi, ci-in ah a masa in ah gen nuam hi hang. Korea ka om lai-in ah ka boss pa in ah company thum nei in ah nasem 300 nei hi. A company ah pen a set zong, amah a thum a tam a nih set zong in khat pen Kung Cian in ah, khat pen Kung Chaw in ah, khat pen a Cian le a Chawte kigawm a, a kitangsapna munmun a sem set zong hi in ah, ko sepna pen a Cian pen mun ah a sem hi. Siklum lamlang bang hi in ah, hi ciahciah pha in ah, nidang khat vei ka gen ngei tawh kibang. Tua pen a puceng sik lawngpi sung a puceng 1000 tawh a kihal ahi, gas tawh hal. Tuisa so zia ei ci pen 100 ahi ve. Tua zah sawm a, a sa hal in ah, a vang hi cia bang om kiu, tua taitepi tawh dok in ah, viusa dok in ah, Pongsan khuat ah cold molding a semten tel ding hi teh. No a pen a maina hi pan lai maw. Tua sungah deihtaka vitsa Pongsan khuat a lut in ah, tun zia ei kiang a nei zo khang in ah, building lianpipi hi, inn kil khawng a maw, meileng sung, bus sung, tua le hih inn lianpipi sung a kil a siat loh nading a tawi dal pek, aluminum te khawng ahi zongin ah, tuate ding a Pongsan khuat a kibawl in ah, tua bang mun ah kum khat val ka sem ngei a. A ka semten haksa sa mahmah in ah, hi peuhmah hi. Ahi hang ken bel kei sep ngeina bel haksa hoih a ci nuam hi dep kai ve. Ka cihnopna tua bang a na sem ka boss pa pen Kha sim a khatvei ta hong pai ve, nipi khuavak masa lian ta hong pai in ah, tua awngbuk teng sual nawt kei hi. Nawt kei. Kei ka tun zawh kal khat khit ciang a, mulian ka ci a, kei zong Kawlgam pan a piang ci-in ah, vitsa pai hi-in ah, kiniamkhiat tak a, "Boss, let me do it. Hong hihsak in, keiman hong hih ning," ka ci. "No, no, no. Hi lo, hih pen ko Korea style, ko Korea company boss te pen kha khat khatvei maw, ahih kei leh a hun zui in ah ka company khempeuh a tua bangin ah na sem hi uh. Tua ahih manin ah a nuai panin ah ka manager te, ka supervisor te uh, ka nasemte uh in ah sawlsawl kul lo. Ka nung hong zui hi. Hih banga ka sep pen ken vangkiam in kingaihsun lo hi. Kei limpha ka hih pen, hih banga ka sep pen kei nuam mahmah ing, nuamsa mahmah ing," ci. Awngbuk khong a vekpi a, pasalte zunbuk bang ci mai leng, nin phadiak in tua tak deih tak hong nawtsak in ah, zi maw in kapsak sise deh. Tua ahih manin ah, tuni in ah i gen nop thu in ah, a lian pen ahi dingte in ah, note sila hi ding hi. Nu le pate inn sunga ding makai hi hang. A diakdiak pate inn sunga dingin ah makai hi hang. Sila i hih ding kisam hi. Tua hi leh i zi i tate in i thu mang ding hi. Pawlpi sungah zong makai tangzang kiguan hang a, tua bang ahi dingin ah Topa in hong deih hi ci-in ah masan gen nuam hi hang. Mihing Tapa zong nasem nei dingin hong pai hi loin, ci. Mihing Tapa zong nasem nei dingin hong pai hi loin, ci. Midangte ading na sem in, ci. Mangpau in, "Not to be served, but to serve." Midangte ading na sem ding, midangte amah na sepsak ding hi lo. Tua dingin ah hong pai ka hi hi. Te naute, mihing Tapa Jesu mahmah zong nungzuite khe silsak, mi tampi tan nading a si dingin a hong pai ka, ahi mah bangin note zong a tua ci ding na hi uh hi, ci. Tuni in ah nang le kei in ah hih thu a thakin ah i lungngaih khop dingin ah kizawn nuam hi hang. Makai i cih in ah, leadership is servant leader. Nasem makai, sila banga makai. Jesu i a hong pattah, a hong lamlahna, tua pen inn sungah, i pawlpi sungah, nasepna ah, koikoi ah, tua pen a thupi mahmah makaihna hi ci a gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah en makai, Zomite in ah makai thu i sin tak ciang, makai pen mal nih a khen in ah makai ci-in, a nung pan a a sawn ding hi lo, a nung pan a a uk ding hi lo, a nung pan a a hawl ding hi lo, a nung pan a dilu lo, dilu lo ci dante pawl hi lo ahi ve. Tua pen bang ci a, Mangte in ah dictator ci. Kham peuhmah hang maw, tua Kawlgam ah. Kawlgam ah dictator, 1962 a kipan tu dong mah a nung pan a hong kikawk a meng kipiapia hi na. Tua ahih manin ah makai i cih, leader i cih pen a mai-ah a tai dingte hi hang. Thuak ding leh a thuak masa dingte hi hang, a gim masa dingte hi hang. Nit ding leh a nit masa ding, buan ding leh a buan masa dingte hi hang. Gensiatna om leh gensiatna thuak masa dingte hi hang. Makai i cihte pen tua dan na hi ngei. James le John in bang ci hiam cih leh, Topa aw, Jesu in a nungzuite tawh kikholhkholhna bang na gen hiam cih leh, vantung gam thu gen mawk e, the kingdom of God. A gen tak ciang amau teng thum pen ei pen hong pakta hi ciang ci-in ah, Mangte pau leh celebrity, kiseli sak nuam e, popular nuam maw. Ahi na, tu-in ah Facebook ah seli nuam tam mahmah hi lo e maw. Na ci uh hia? Kiseli sak nuam a mi kitam mahmah e, tuamtuam lampi tuamtuam zong in ah, video khawng tumtawng ah tu hi in ah, tuamtuam khawng khah ziahziah in ah. Pa Khai Lak in line mong khau le a langah kihawm ning thukimna lam masa ci sa na. Tun tak cia live khah kha zong sum lut hi tua kai ve. Ei a bel om nai sam kei vak in a. A taktak kisel hi sak nuam e. Popular nu mi nong thei hen ci dan khat. Gentehna kei bang kivakna hon khat a nei hi leng bel. Ka tua cin a mel kithei lo ve maw. Tun tak ciang pen a minthang nuam in a, Facebook khawng live kha a hawk baba ci mai in a awng baba, a gilo kei, a kam khauh kei te huh. Kiview za sop mah tawh. Tua in a James le Johan in a tua vantung gam thu, Pasian gam thu a gen tak ciang a, "Oh, sia aw, vantung gam na tun tak ciang khat na taklam ah khat na veilam ah koih in," ci mawk e. Minthang nuam hi ta. Jesu in bang ci a, "Oh, mawkmawk. Vantung gam ah ka vei le ka tak a tu ding pen Pa in a sehsa om hi," ci. Tua bang hi lo ding hi. A lian nuamte bang hi a, sila bang hi masa ding hi, ci. Amen. Te naute, tuni in a, nang le kei in a, Jesu nung i zui in a, tua bangin a sila makaite i hih ding, innkuan sungah, i pawlpi sungah, i nasepna ah, tua i hih dingin a kigen nuam hi. Tua ahih mah bangin a, leadership is influence ci leuleu. John Maxwell in maw, Louisville, Kentucky ka om lai a ua MBA credit 12 zo manin a, tua sungah John Maxwell i a laibu gelh limtak sin kha ung. Leadership is influence ci. Leadership makaihna i cih pen mite influence, mite lawh cihna hi. Tua man a hoih na lawh leh, you're a good leader. Thu hoih na lawh leh nang makai hoih. Thu hoih lo na lawh leh nang makai hoih lo. Kam hoih lo pau baba khawng mi na lawh leh nang makai hoih lo. Bem ci la amau tua dan ang cing zuizui dih hi ta. Gamtat hoih lo khawng, puansil dan a hoih lo khawng, mi putai lo khawng, puansil ziauziau cih khawng maw. Puan khep lo khawng a, pak in a zingsang, zanlup ding ciang tua dan mah. Inn khawng i nek nang kei in a, phiahphak kei, akpi leiphet bang kei, tua leh pen bang, tua dan hoih lo, a hilh, bad leader. Mite nong musak, mite nong ci ngai ve. Tua nu zong tua pa zong a tu ci lel ve leh ci nang pen makai hoih lo hi teh. Na tate a ding makai hoih lo teh, na zi a ding, na pasal a ding makai hoih lo hi teh, na u na nau a ding makai hoih lo teh, pawlpi mite a ding makai hoih lo hi teh, midangte a ding makai hoih lo hi pai. A hoih lo na lawh leh, a hiang a hoih na lawh leh mite a ding makai hoih hi teh. Na zi a ding, na pasal a ding makai hoih hi teh. I vekpi a makai hiang. Everyone is a leader. Tua ahih manin a influence khempeuh tua dan a pai hi mawk hi leitung ah maw. Mi etteh lo ding, mi en lo ding, Jesu mi sawn ding i ci hang. A nial hi peuhmah hang Pasian kammal i hih teh hanciam hang a hiang in a, i kim i pam mah kikhuadak den. Innsung pan kipan, i pawlpi a kipan, nasepna kipan, inn kong biang pusuak leng. Tun mah khuakhal tai tawlpi ah tua dan in a, i hihna khempeuh mi a kilawh ahi ve. A kilawh hi. Aw, hih nu hih pa biakinn le nasepna kibang kei se le, biakinn le tualpi a kibang kei se le, biakinn le innsung kibang kei se hang ci leh makai hoih lo hi. Aw, biakinn sang a pua na na hoih zaw mawk e ci leh makai hoih hi pai. Tua ahih manin i lawh khempeuh ei pen mite tungah a kilawh ahih manin a hoih a lawhte ahi dingin ah tua thupi mahmah hi. Tua ahih manin dena i gen mah bangin ah tuhun pen seli hun ahih mah bangin ah mi khempeuh i hih zawh loh man bekin kiseli nuam hi. Mi khempeuh kilian nuam hi. Mi khempeuh kiminthang nuam hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho a genna bang, na let nop leh mite na semsuk masa un. Mihing Tapa pen mite in ama na sepsak ding hong pai hi kei a, aman mite na sepsak ding hong pai hi ci. Tua manin ah "The real leadership is servanthood leadership." Makaihna man taktakin a cinah nasem limpua makaihna, Jesu hong lah makaihna hi cinah tuni tomcing kianthawn om hiang. Topa na telsiam ding le i nuntakna a nuntakpih kimciat ding le makai hoihte suak kim dinah Topan thupha pia hen. Tun ding lamin a worship te khut bena tom buak zai a ni.